gaunz scheen. Buten sea kolt, oba hia bennen es fein maklich. Jo, sent wie mau jesäajent met, nich? Jo, jo. Sea, sea rikj sent wie. Sea goot. Well, vondoag es dit waut Nieet, gaunz waut Nieet. Un ekj frei mie werkjlich too. Dit es fa mie opp irjent een Vorrecht, waut ekj darf han. Hia soo met die toop vondoag mol äwa veschiedne Dinja vetalen. Un waut wie aul han bie ons bekaunt jejäft, dit es waut wie wellen. Un nu es de Dach bie hia. Ekj kjeem väl busier aus ekj docht. Zemorjes wort ekj oppjewakjt, jinkj soo scheen schlopen. Mie aunkomen meist nich mol opptostonen, dan es veleicht to Owes to doonen, nä? Jo. Jinkj die uk soo? Jo, jo, mie jinkj daut uk soo, daut ekj, jo, sie hia enne School un must hia tiedja sennen, om Sachen moaken, wia Wota wia un soo wieda. Ekj meen, enjefroaren wia, oba jo, soo, ekj docht uk soo daut, oba jo, daut es gaunz goot. Jo, doawäajen frei mie uk sea doafäa. Fa mie uk een Vorrecht. Ekj denkj, daut es een scheenet Dinkj, daut wie kjennen doonen un well hia un doa opp disen Wajch. Jo. Soo, ekj hab eene Froag, waut drinkj, waut hab wie hia enne Städ Tereré, waut see en Bolivien han? Na jo, daut met Koffe es daut krakjt soo aus met Tereré, daut mott lang drinkjen, oba daut opp irjent jlikjen es. Oba ekj hab oprajcht Koffe met dän feinen dikjen Schmaunt mank. Daut es oprajcht scheen. Ekj sie en Bolivien mol jewast. Un daut wie doa Tereré drinkjen, ekj docht soo, na jo, wie scheen metmoaken, oba enne Werkjlichkjeit schmakjt daut nich sea scheen. Soo wudd de aundre daut gonen met onsen Koffe, jleew ekj. Hast du mol jehieet, daut doa sent soogoa Menschen, dee jleewen, daut Koffe drinkjen es Sind? Jo, jo, ekj jleew, daut hab ekj uk mol irjentwua jehieet. Jo, de Koffein, dee mank, dee deit irjentwua een Menschen bät oppspeeden, jo. Well, ekj doo dan soo, waut nich Koffein haft. Okay. Soo, daut saul dan nich, nä, oba, jo, anyways. See han opp jieda Launt, nich? Hia enne States, wudd ekj uk sajen, hia sent wie doch lang nich soo sea aus en Kanada een Koffe drinkjen. Oh jo, no, lang nich soo. Ekj sie aul eenmol en Kanada jewast en mien Läwen. Ekj wia en Wesset aus een Kjint un foa noch jieda Mol spazieren. Wesset oppjewossen aus een Kjint un foa noch jieda Mol spazieren un dee drinkjen väl Koffe, jo. Jo. Jo, Tee, daut doo wie doch nich. Jo. Jo. Soo goot. Soo, mol eene Froag. Wäa best du? Mien Nomen es Frauns Schmidt. Ekj sie, gaunz kort bloos jesajcht, ekj sie en Rubio jebuaren. Von 3 Joa vom Ella trocken miene Elren ons no Ontario, Leamington. Un sent doa jewast, bat ekj 14 wia, un tiedich 10 Joaren. Dan trocken wie hia no West Texas, hia no Seminole. Un sent nich emma hia jewast, wie sent hia opp een poa Stalls wajchjetrocken, toom wieda met Kjoakjen halpen. Oba äwent hab wie dit fa 41 Joa ons Tus jenant, jo. Okay. Jo. Soo goot. Un soo, du best noch befriet. Un Kjinja hast du woo väl? Jo, ekj sie befriet. Un wie han vea Kjinja, dee sent aula befriet von Tus. Wie han 14 Grootkjinja. Un sea scheen, wie sagen jistren noch de Halft von dee wia, daut es sea scheen met dee toop sennen. Jo, wie freien ons sea, wie weeten, daut Gott haft ons sea rikjlich jesäajent, wäajen Famielje, soo wiet aus daut aunbelangt, jo. Stemt daut, daut es leichta Grootkjinja han aus Kjinja? Oh jo, de Grootkjinja, dee, un dee, waut fälen daut dan, foaren de Elren met en Hus un wie han dan stell Hus. Jo, daut es soo väl leichta. Jo. Aulsoo, daut schauft bloos nich eemol doa auntofangen, nä, nich? Daut schauft nich, daut mott een aundren Wajch. Jo, daut es sea goot. Well, un daut es, mien Nomen es eemol Jakob Giesbrecht, es sea väl von junt, daut uk woaren aul mie kjanen. Un ekj sie uk sea dankboa, ekj sie befriet. Uk, wie han fief Kjinja. Un han dree Junges, twee Mejales. Ekj sie doa soo sea dankboa fa, woo rikjlich Gott ons jesäajent haft un doa, nä, un kaun nich nu bäta froagen. Ekj feel mie bloos opp aule Oajen jesäajent un jesäajent. Un na jo, wan et kjemt, sajen, wäa wie sent, dan jo, daut dan fält ons väl dolla von hia soo ut to sajen, nich? Amen, oba, jo. Oba dan uk, wan wie eemol daut kloastalen, ekj sie uk en Mexiko jebuaren, sie ekj, ekj sie en Cuauhtémoc, Chihuahua, Chihuahua jebuaren un dan nu hia soo nu fa 10 Joa. Un sent dankboa hia soo met to moaken un hia soo sennen, de Dollasch to vedeenen. Doa sent Kjoakjen, dee emma sennen en Mexiko un hia soo mott wie dee vedeenen, soo. Daut es goa emma soo leicht aus to sajen, dan nich bloos de States foaren un doa sent aul Dollasch, mau uk schaufen hia doafäa, nä? Amen. Jo, vesecha. Jo, un soo, nu es dan de Froag, soo, waut doo wie hia? Waut es? Na jo, doa sent soo väl Stemmen, waut doa opp YouTube un Videos un Audios sent, aulawäajen. Aum Hoaten haft mie daut aul jeläajen, daut wie sellen irjentwaut aun, äwa Loft doonen, äwa Radio, docht ekj aul aun, aul von de tiedich 2000 Joaren, un daut ekj doa soogoa eemol nenkjikjen. Un jeef nich waut fa dit, un hab ekj daut doch jeloten, un nu met eemol en dit twee, wua ekj mie tofräd daut, daut ekj hia kaun een Deel sennen, wiels mie haud daut aul lang aunjeläajen. Wiels eena hieet soo väl aule Sorten. Daut, mie kjemt daut soo väa, wan eena nu no Video horchen deit aun YouTube, ooda doa sent soo väl Meenungen, waut mank aul daut es dan rajcht. Un ekj denkj daut Menschen sent Menschen un daut Wuat Gottes sajcht, waut daut sajcht, daut deit uk nich fa die aundasch sennen aus fa mie un fa dän Näakjsten noch aundasch. Daut sajcht fa ons aula daut selwje Dinkj, oba wie komen doa een kjlien bät aundasch aun un dan vestonen wie daut nich soo goot, oba daut es uk noch de aundre Jefäadlichkjeit. Doa sent soo väl, waut doa ut daut oole Läwen sent rutjekomen un waut sikj aunjeschmäat haben, wäajen daut oole Läwen wia nich, waut see nu finjen en de Schreft, daut stemt nu nich met waut daut oole Läwen jelieet haft. Un de Trubbel met daut es, väle Mol dan woat daut Baby met daut Bodwota rutjeschmäten. Fa een Biespel, dan haben see sikj irjentwua aunjeschmäat, wua see oppjewossen sent, met waut see jelieet haben, un finjen daut oba nich, daut see doa haben de Radunk en Jesus Christus bennen jefungen, fa een Biespel. Un dan wellen see daut aula wajchschmieten. Un ekj denkj, daut es nich jesunt. Un dan hast de aundre Kaunt, waut, wiels dise väle Mol, wan dee äwakloppen, dan gaunz hia han, un dan doonen dee Dinja von daut Wuat Gottes nich brucken. Jesus säd to de Jinja: "Jie doonen von daut Tieendel, waut jie em Goaden haben, doo jie aufdeelen." Un dan sajcht hee: "Daut es oba wichtja, daut wie Barmhoatichkjeit un Jerajchtichkjeit eewen doonen aus dise Dinja." Un dan sajcht hee: "Oba doot nich daut rutschmieten, doot leewa dit doatoo." Un väle Mol woat daut rutjeschmäten. Un doawäajen sie ekj hia. Ekj denkj, ons fält irjentwua een Balance. Ons fält daut gaunz kloa, daut Wuat Gottes, daut daut lieren deit, waut daut brucken deit, om jerat sennen. Oba dan aul dee Dinja, daut es hia nich eefach bloos eemol bekjieet un dan es aules eefach un kloa. Väle doonen daut soo staut. Un daut sajcht uk gaunz kloa en 1. Korinta: "Ekj weet selfst nuscht nich aus Christus un am jekjriezicht." Oba waut kjemt met de Kjriezigung toop? Jesus säd, wie sellen gonen, Menschen toom Gloowen fieren, oba uk Jinja moaken von dee. Un ekj denkj, dit es een Poat doavon, wan wie nich kjennen. Un ekj weet, doa sent noch väle, väle Städen, wua Menschen nich bestendich Kjoakjen haben. Hia es je daut, ekj jleew, hia haud aul ea mol wäa sullt opp Missionsfeld gonen un doa steit noch eene Kjoakj aunfangen. Jo. Un veleicht nich, veleicht sellen doa noch 13 Kjoakjen sennen. Hia sent irjentwua 11 ooda 12 mennonitische Kjoakjen en dise Staut. Soo, daut es mien Ziel. Mien Ziel hia bennen es, daut wie daut wudden vesieekjen, eemol de Froagen to beauntwuaden, waut doa sent deepa. Nich bloos bowen äwa, nich bloos vesieekjen, bloos daut to sajen, waut de Menschen veleicht wellen hieren. Wie wellen leewa daut sajen, waut daut Wuat Gottes sajen deit. Daut es mien Ziel doabie. Soo, soo fein. Un soo, daut es mau hastich jesajcht, dit saul oba nich Kjoakj erfellen, nich? Soo kjennen see bloos dit, dan gonen see no Kjoakj foaren. Dee sellen onbedinjt fa de Kjoakj, nich? Jo. Un wie, hia soo well wie bloos seenen, veleicht dolla fa dee, waut nich, wua ne Kjoakj han, waut dee veleicht aulahaunt aun YouTube, veleicht aundre, dee aulahaunt kjikjen, daut see kjennen, dee veleicht noch de Woarheit uk noch haben, wua maun hia. Jo. Un soo stell sennen. Daut es soo, soo väl, wua maun seenen, daut es soo väl mea noch aulawäajen mank. Un dan es ons Ziel eemol jewast, daut dee noch wua de Woarheit eefach es, waut doa bloos soo waut aus de Bibel sajcht, nich? Un jo, daut es mie opp iernst uk sea wichtich. Un ekj, noch een Dinkj, ekj well bloos eemol kort sajen, daut fa mie es een väl jratret Väarajcht, aus eena von junt jleeft, daut waut weeten, waut dit es, daut ekj hia darf met Frauns toop dit doonen. Daut es fa mie opp iernst een butajeweenlich grootet Väarajcht. Ekj well junt eemol gaunz kort sajen, wäa daut es fa mie. Soo, wie, waut ekj toom Gloowen kjeem, well, waut ekj mie oppmoaken deed, dan, na jo, okay, wua foa wie nu to Kjoakj? Ekj meen, ekj haud kloa, wie musten somewhere to Kjoakj foaren, wua wie lota noch well een Video von moaken, hab ekj noch nich mol to die von jerät, wua saul maun to Kjoakj foaren? Ekj haud mol eemol een Video jemoakt doavon, daut es uk aun disen selwjen YouTube Channel. Un ekj hab mie jestonen, lota Tiet, woo väl han dee jekjikjt, emma wada, emma wada. Un soo, ekj saj daut, daut es wichtich. Oba lota denkj ekj, well wie noch doavon räden, oba krakjt dise Froag kjeem to mie: Wua saul ekj to Kjoakj foaren? Weet jie waut miene gaunz ieeschte Froag wia? Ekj haud een Onkel un Taunte un dee fuaren somewhere to Kjoakj un ekj sach aun äa Läwen wia waut, waut mie schmock leet. Waut ekj docht, äa Läwen, daut stemt bäta. Äare Räd, daut schauft bäta. Dee Famielje schauft fein. Un dan docht ekj soo, wua es de Kjoakj? Un ekj socht mie daut opp. Un dan fua ekj hia soo to Kjoakj. Un daut es wua ekj die kjanen lieed. Un du wieescht dan de Liera hia soo bie de Kjoakj. Un dan lota, dan hast een grootet Poat de Dienen aunjegonen, daut de Kjoakj doa soo en Brownfield aunfangen deed. Un dan kjeemen de Deena doa soo dan halpen, nich? Oba fa mie, Dit es een Väarajcht. Ekj kjeem opp eemol no eene foadje Kjoakj, waut aul Joaren jeschauft haud. Un hee es de Leida fa daut. Soo, un nu, ekj feel mie soo aus ekj sie kjlien. Un nu, hee wia de Leida von de Kjoakj, daut ekj nu doaf daut Väarajcht han met een, wäa doa lang es een Lieedeenst jewast, dise Videos to moaken, es mie opp ieescht wieetvoll. Un dan, ekj weet daut, Frans es aunmaklich, hee jlikjt nich huach jehowen to sennen. Un ekj well uk, Gott es äwaraul. Wan daut nich wia wäajen Jesus Christus aum Kjriez jestorwen, kjan ekj die äwahaupt nich. Wäajen dan wudd wie nuscht nich toop han. Dan kjan wie ons nich mol. Un soo es auleen wäajen Jesus Christus, nich? Amen. Oba nu noch eemol kort, woo lang best du em Lieedeenst? Well, ekj wudd noch eemol een poa Wieed jlikjen to sajen. Ekj bekjieed mie en de 82 un läwd em Gloowen von onjefäa, em Gloowen von onjefäa een Joa. Un rutsch sea trigj, wiels mie wia daut aules soo sea framd. Ekj kjeem really nich de Lenj met waut daut, aules waut doa en de Kjoakj väajinkj. Un dan jinkj wie wajch un jinkj trigj no soont, wua ekj met oppjewossen wia. Un läwd dan doa fa 5 Joa von onjefäa, ekj weet nich krakjt. Un dan kjrieech Gott mie fresch to hoolen. Eenje wudden sajen, dan hast du die bekjieet, oba ekj hab mie doa bekjieet. Un daut es noch eene Unjahoolunk fa eene aundre Tiet, waut de Tweschentiet dan wia, waut noch irjentwua rutkjeem. Oba dan jinkj wie trigj no de Kjoakj von wua wie kjeemen. Un daut wia en de 90. Un dan en de 97, doa wort mie bestädicht toom ieeschten Mol. Ekj sie dreemol bestädicht worden. Un ieescht aus Diakon, tweedens aus Prädja un dreddens aus Eltesta. Un hab von Moaz, daut woat nu em Moaz woaren daut 27 Joa dan sennen waut ekj jedeent hab. Un ieescht aus een Diakon fa een Joa un een haulf, waut ekj bloos, nich bloos, daut es nich bloos, daut wia eene sea scheene Oabeit, eent von de baste Oabeiten aus Diakon. De Bibel sajcht daut uk, daut es eene huachjehäwde Oabeit. Un soo dan deend ekj aus Diakon, ekj deed dan noch lenja aus Diakon deenen, oba dan wort mie aul aunjestalt aus Leida en eene aundre Kjoakj. Un soo von dise 27 Joa, waut et nu em Moaz dan woat woaren, sent mea aus twee Dredel von de Tiet, waut ekj dan hab aus de Hauptleidaschoft. Wie jleewen je eefach aun eene plurale Leidaschoft, daut doa mea aus een Leida es. Un daut sie ekj emma benn jewast. Ekj hab irjentwua fa, ekj jleew, bie 3,5 Joa, wua ekj dan, wan ekj rutjeschekjt wort, daut ekj dan auleen aunleiden deed, wiels doa nich aundre Leidaschoft wia. Oba hia tus es daut dan aul lenja, wua wie dan emma met een Team ooda met eene Grupp Mana. Daut es hia een bät aundasch aus väle Mol, wan eena irjentwua en eene Kjoakj sitt, doa es een Pastor. Un wie jleewen nich aun daut, wie finjen daut von 1. Petrus Kapitel 5, Varsch 1, doa sajcht Petrus to de Kjoakj, wua hee schriewen deed, dan sajcht hee to de Eltesten, daut es plural, daut es mea aus eent, un von daut fot wie daut opp uk opp aundre Städen, daut doa mea aus eena wia, waut doa em Deenst wia. Un soo, wie haben emma soo daut jedenkt. Oba jo, daut es kort jesajcht, I mean, waut sajchst hia en 5 Minuten von 27 Joa? I mean, daut es fa eemol. Un ekj well uk, ekj sie sea dankboa, daut du daut opphäwen deetst. Ekj weet daut fa mie, wan du sajchst, du woascht mie nich opphäwen un daut es uk, opphäwen un daut es uk goot un daut well ekj uk nich han. Wiels aules, waut ekj jedonen hab, waut fa Goodet es, daut weet ekj, daut kjemt von onsen Harn Jesus Christus. Wiels wan daut nich, dan wudd wie ons nich kjanen. Wie sent em Ella too wiet veschieden. Ekj wudd irjentwua vesunken sennen en Sind. Un soo uk du, ekj sie sea dankboa. Ekj hab jesunde Menschen, waut doa nich onbedinjt em Gloowen sent, waut doa rein gaunz bloos en Sind läwen doonen. Oba soo aus onse Stichten äwa Kjriez jekomen sent un dan äwa däm toop un han nu aul, ekj weet nich woo väl Joa daut woaren sennen, 5, 6, 7 Joa, wie sent sea bekaunt jewast, eena met dän aundren un noch fa eene Tiet wia ekj doa en Brownfield noch fa een Joa un han ons doa dolla kjanen jelieet. Oba jo, daut es kort jesajcht un ekj well gaunz onbedinjt sajen, daut Jesus Christus es mien Aul en Aul. Daut Jesus es, soo aus daut sajen deit, waut Paulus dan säd, un Jesus säd ons daut uk opp aundre Wies, oba Paulus säd dan, ekj hab mie daut väajestalt, sest nuscht to weeten aus Christus un am jekjriezicht. Soo, wan doa waut Goodet ut mie rutjekomen es, daut es derch Jesus, un wan doa waut Schlajchtet es rutjekomen, daut es mie, doa well ekj veauntwuatlich fa sennen. Jo, Jesus es ons sea, sea barmhoatich un jnädich un doa sie ekj dankboa fa. Un äwent wan ekj saj, ekj wudd doa wellen veauntwuatlich fa sennen, ekj well de Schult opp mie nämen fa waut doa schlajcht jegonen es un orrajcht, oba ekj well Gott de Ea jäwen fa daut Goode. Jo, ekj weet nich, aus ekj die daut mol hab jesajcht, oba wie haben aula noch mol Breeda, dee kjenn wie vedroagen, wan see ons vemonen doonen. Un dan hab wie oba uk Breeda, waut wie nich vedroagen kjennen. Du best emma een Brooda jewast, waut ekj vedroagen kaun. Ekj docht emma soo, dän Wajch, waut du mie deetst vemonen, daut wia eene Leeftool jewast, daut, okay, daut schauft. Dan kjrieech ekj mie to seenen, okay. jo, ekj mott hia soo endren. Jo. Un ekj sie soo dankboa fa een eldra Brooda to haben, waut doa haft, een jinjra, waut doa väl to sea oppjespeed wia, waut mie noch mol deed een bät sajen, hey, hey, doo mol eemol stell hoolen, doo mol een bät kjikjen. Un soo, daut es fa mie, daut es soo wundascheen, oba du weetst wuarom, nä? Wiels ekj wia uk soon Oppjespeeda. Oh, jo. Un ekj haud kjeen eldren Brooda to mie sajen, nu speed mol een bät auf. Ekj hab hia mol, to miene Schaund, ekj hab too driest jerät, eenjemol to Menschen un dee beleidicht, un daut wia nich mien Senn, daut ekj dee beleidijen wull, oba ekj wull onbedinjt han, aus ekj mie bekjieren deed, aus ekj mie oppmoaken deed, daut tweede Mol. Dan, oh, ekj docht soo, dit wia soon sea scheenet Dinkj, dit must, wan ekj de Menschen daut bloos wudd vetalen, dan wudden dee, un daut wia een Poat von wäajen, waut ekj soo sea driest wia, nich daut ekj, oba mie boddad daut uk nich, wan Menschen beleidicht wieren. Ekj wia soo onfair. Un jo, doawäajen wia ekj soo, un sach ekj daut, du haudst daut uk. Un daut aundre Dinkj wia, ekj haud die weens aul eemol vemont un ekj sach daut du vedruachst daut un dan deed ekj dan wieda. Weens daut wia eent von de Dinja waut ekj must lieren, daut nich emma es daut burajcht, wan wie soo sea driest sent. Un soo, ekj jleew, ekj hab daut uk aul jelieet, jo. Jo, un ekj sie soo dankboa fa. Ekj hab soo lota aul väl mol to wäm von jerät, daut ekj hab een Brooda waut mie haft vemont äwa Dinja. Un doa kaun ekj mie aun vebätren, un daut sajcht uk ons de Bibel, nich? Oba soo goot. Noch eemol trigj toopnämen, waut wie hia haben jesajcht. Un daut es de Uasoak eemol, woo steit uk soo, daut seenen daut wie wellen seenen daut wie kjennen somewhere ne Help sennen fa onse dietsche Menschen, onse plautdietsche Menschen, Kloaheit kjrieen äwa Froagen. Krakjt soo aus wie de näakjste Froag saul sennen, jrod äwa Heiljedach. Dus, doa sent soo väle, ekj weet daut, ekj hab nu von 2017 en WhatsApp-Gruppen jeschauft. Un emma wada kjrie wie dise Froag wäajen de Heiljedach. Okay, wuarom dis Dach, wuarom jan Dach, wuarom dän Dach? Un uk, ekj hab dise Froag, ekj jleew dise Froag mea aus aule jekjräajen äwa dän Heiljen Jeist lastren. Un soo dise Froagen well wie vesieekjen to beauntwuaden en dise näakjste poa Videos, well wie dee seenen to beauntwuaden. Un ekj frei mie opp ieescht, daut ekj darf die han, daut du woascht von dise räden. Du hast soo väl, ekj sie noch mol 3 Joa jewast, waut du aul hast aunjefongen to doonen. Soo, fa mie, du hast eene sea groote Weisheit, Erkjantnis, aules toop, waut ons dit woat halpen kloa to stalen, waut mie uk nich bloos een junga Schnarrenäs hast, dich soo to sajen, oba waut hia soone Auntwuat jeft, eena wäa doa een bät mea Erkjantnis haft. Soo, ekj frei mie sea fa dise näakjste Videos. Jo, un ekj wudd uk jlikj noch to daut to sajen, daut waut Jakob ieescht aul säd, daut wan jie irjentwua sent, wua de, nich junt bloos opp de Media veloten. Jie motten junt eene Jemeent finjen, jie motten junt doa eene Grupp Menschen finjen, wua jie kjennen Jemeenschoft met haben. Daut es aundasch aus opp Video, wiels jie seenen ons hia opp Sindach un wie sent uk auldachsche Menschen. Un daut aundre Dinkj, waut ekj jlikj to sajen es, daut wan wie soo dit vetalen, dan ekj well daut gaunz vesecha kloa moaken, doa woat uk noch Stroom mank sennen met waut wie sajen. Un wie woaren nich aules, ekj weet daut uk von mie selfst. Ekj, trigj fruach mie eena äwa mienen Gloowen un ekj säd, ekj haud nu mea Froagen fa Jesus, aus ekj haud, aus ekj mie bekjieren deed. Ieescht haud ekj de Froagen nich, oba nu hab ekj de Froagen nich soo. Doamet well ekj mie nich oppheewen, bloos eefach daut ekj weet, daut een Wuat Gott, ekj weet daut bloos, daut Gott sien Wuat es sea, sea deep. Un ekj weet daut, hee sajcht daut von sikj selfst, hee sajcht, hee es soo väl hecha aus de Himmel von de Ieed, aus siene Jedanken, aus onse Jedanken. Un met daut weet ekj daut bloos, daut de gaunz kjlanste Christ waut doa es, un ekj hool mie nich fa dee, ekj hool mie bloos fa een Christ. De gaunz kjlanste, de deepste Christen waut doa sent, dee vestonen noch mol een gaunz kjlien bät von wäa Gott es. Jo. Jo, soo ons Ziel es eefach, vesieekjen Menschen eene Help to sennen un irjentwua eene Stemm, mank aul dise Stemmen, waut wie hopen finjen, irjentwäa sikj mank trakjen kaun, noch wieda Kloaheit kjrieen. Jo. Nu, sea fein. Ekj sie sea dankboa doafäa. Soo, dan es et foadich fa vondoag, fa dit Mol. Un sea dankscheen fa diene Jedanken metdeelen. Wie freien ons fa aul dee, waut soo woaren tookjikjen. Daut well ekj june Frind daut wieda schekjen. Un nich om daut wie wäa sent, oba weet jie waut, wäajen Christus waut es un wäajen daut haft onse Läwes veendat. Un daut es wuawäajen jie daut doa wieda schekjen un aundre enloden. Un wan hia soo Froagen wieda sent, ekj well noch kort sajen, wan jie irjent eene Froag haben, jie ruten sikj aul, wie haben aul waut oppjenomen, wan jie irjent eene biblische Froag haben, ooda veleicht nich mol soo sea eene biblische Froag, oba dan noch well wie wada trigjkjikjen no dän Grunt, om daut beauntwuaden. Doot mie bitte aunroopen, jie kjennen mie aun WhatsApp aunroopen, ekj well miene Phonenumma jäwen, daut es 806 401 1197. Jie derwen mie doa aunroopen. Jie kjennen uk comentarios loten. Un vejät nich to subscriben. Jo, daut es, ekj weet nich, ekj kaun nich een dietschet Wuat doafäa, hast du? No, bloos subscribe. Subscribe. Jo, subscribe, soo vejät daut nich. Un well ekj uk dän Dumen no hecht, bloos toom dan weet wie, daut jie haben een Interesse, nich toom daut ons nu aunlajchen, oba weet jie waut, wan jie dän Dumen no hecht, dan daut saul sennen, toom daut wie lowen Gott fa waut hee haft jedonen. Un soo es dit aules dan.